The meeting of Dido and Aeneas. Dum Trojani a Sicilia ad Italiam navigant, venit mania tempestas, Aeolus rex ventorum, omnes ventos emitit. Trojani in manio periculo sunt, nec cursum tenere possunt. Tandem venti eos ad terram ignotam pellunt. Trojani e navibus exeunt, et in littore quiescunt. Postridie Aeneas constituit terram explorare. Comitibus dicit, vos prope naves manete, mi prepositum est, in terram procedere. Uno cum amico colem ascendit et prospicit. Multos homines videt qui urbem propelitus edificant. Aeneas eos dius spectat. O fortunati, inquit, vos urbem iam edificatis, nos semper in undis erramus. Tandem colem descendit, urbem intrat et accedit ad magnum templum. In templi moris multae pictores sunt. Aeneas pictoras spectat. Attonitus est. Nam pictore bellum Trojanum describunt. Amicum vocat et ecce amice, inquit, in ac pictora Priamum videre potes et Achillem. Hic est Agamemnon. Ecce hic Achilles Hectorem mortuum circum moros urbis trait. Noli timere, Trojanorum labores omnibus noti sunt. Cum templum spectat, ecce regina nomine Dido accedit, multis cum principibus. Aeneas curit ad eam, et, o regina, inquit, succore nobis. Trojani sumus, qui ad Italiam navigamus. Tempestas nos ad tuam terram pepulit. Dido Aeneam spectat, admiratione plena. Deinde, fama Trojanorum, inquit, omnibus nota est. Nolite timere, ego vobis leta succuro. Sic eos benigne accipit, et ad regiam ducit. Deinde, omnes principes Carthaginis, et omnes Trojanos, ad epulas vocat. Ubi cena confecta est, Dido, age, inquit, Aenea, narra nobis Troiae casum, et omnes labores Trojanorum. Omnes taciti sedent, et Aeneam spectant. Ile respondet, Infandum, regina, me iubes renovare delorum. Sed si cupis conoscere, audi Troiae supremos labores.